Croeso i ganllaw grŵp cartrefi cymunedol Canon Taf ar gadw eich cartref mewn cyflwr da. Mae gennym ymroddiad i ddarparu cartrefi safon uchel mewn cyflwr da i'n tenantiaid. Mae hyn yn golygu ein bod yn gwneud gwaith cynnal a chadw arferol. Caiff rai pethau eu gwirio bob blwyddyn, megis larymau mwg a gres canolog, a bob 5 mlynedd rydym yn cynnal arolwg ar bob cartref i wiriau fod lan i'r safon. Mae hyn yn cynnwys edrych ar strwythur y cartref ac unrhyw ffitiadau a gosodion yr ydym ni'n gyfrifol amdanynt. Mae'n ofyniad cyfreithiol i ni wasanaethu eich system gres canolog nwy fel rhan o'ch gwasanaeth nwy blynyddol. Gofynnir i chi gymryd pob cam posibl i roi mynediad i Liberty Gas i'ch cartref. Gallai methiant i ganiatáu mynediad olygu bydd yn rhaid i chi fynd i'r llys. Gofynnir i chi sicrhau fod credyd ar eich mesurydd nwy a thrydan ar gyfer y prawf, ac nad ydych wedi defnyddio eich system rysogi am o leiaf awr cyn y pwyntiad. Mae'r un mor bwysig eich bod chi'n gofalu am eich cartref. Gellir codi tal arnoch am unrhyw ddifrod, hyd yn oed os cafodd ei achosi gan aelod o'ch teulu neu ymwelydd. Os ydych eisiau gwneud newidiadau i'ch cartref, yna mae gennych hawl i wneud hynny, cyhydach bod wedi dweud wrthym am bod wedi rhoi ein caniatâd. Os gwnewch newidiadau heb ddweud wrthym, efallai y bydd yn rhaid i chi ddychwelyd yr eiddo i'w gyflwr greiddiol ar eich cost eich hun.